Convierte tu máquina de coser en una máquina de hacer dinero. Si otras mujeres ya lo están logrando, ¿por qué tú no? No esperes más para transformar tu talento en dinero y tu pasión en libertad. Soy Madi, CEO fundadora y directora creativa de Madilu y MS Academia de Diseño y Alta Costura. Tengo más de 10 años como diseñadora de modas, especialista en vestidos de fiesta de alta costura para niñas. Y estoy aquí para enseñarte todo lo que he aprendido para que tú también empieces a lograr tus sueños desde ahora. Por eso quiero que seas parte de esta masterclass de especialización de vestidos. Este es un evento online de un día 100% gratuito donde te mostraré los 5 pasos que te convertirán en una experta en vestidos de fiesta para niñas, empezando desde cero y de forma rápida. Regístrate ahora mismo porque este evento es gratuito y los cupos son limitados.